Rukasen teron Hyderabad along keso det pen hem ka chewan je aphan asar pipen kachoning ripon. Lakhain ko rapo nilip MEC constituency ka parlo koila mati sarthi terang arong mekar honari teron lapen milina kropia tum asapo Rukasen teron kedam tang jang mi po chiklo Hyderabad along kachongrat dam je aphan damlo. Monta Rukasen teron Hyderabad along kesu kacholong lok penajok Hyderabad Gandhi Hospital along si lang ponlo. Bonta silang bomta kimyang tek avidelo doktor tum kethana tengki alang liwara keso lapen soni son thoma keso dopu non keso der Rukasen teron apan Hyderabad pen hem kachawan ji apan tangka avidelo lazi keso der Rukasen teron asar pi minina krupi pen karbiang Thomas Council CM Dr. Toliram Ronghang MLA Dr. Numal Momin lapen MSc Pobitro Rong pi atom panang ravek tha hem nawan piwek tha posi chuning ripon. Account number 3563110010053306. Customer ID 3563702136. Phone number 9954025797. Lapen kaprek karbiang long kethe keding ningke meabang pubang pia tum sedami nangrap don tha pusi chuning ripon athe bangso keso det Rukasen teron apan kes o penajok doktor atum langbom da kemiang thek ave ter jok keso der ahematum phan pini pina wangbong nangchen denon pusi alang litum pen than ponlo lasa jok ahematum akeli kisung parpik sidolo lasi prabjen pen nangra vekta pusi milina kropi pen chuning ripon chokyala pen philip tisu lutiki minius karbiang long kapini nili ngali to mangno pajap mangkok lo nili kisung ajoine nili sopo Rukasen teron keso det ajoine nili se chilang maga nilo se chilang bom seta poisa non bank long thek thade lo la se nili nali tum ka do ve tum han kera ke chahang manena chuning ri nali tum han nali chithanang kok lo da local MEC Pobitro sar phanta chuning ri lo lapen MLA Dr. Mumin sar phanda chuning ri lo lapen Tuliram Ronghang sar phanda chuning ri lo nali tum phan nili kisung ajoine nali tum angrabi tha pusi nali tum phan chuning ri lo also school kidun ke Sarayan si kolesta medam lo second year Charlie bom purikha tok anlo purikha tok de pen hem duta thangnak len thek thi pomasi Hyderabad kam chongda don lang pomada migjui amain ke laso kam chongda don pe manage so ikdet anke ke so de man ke non bang ke ni bida chelang dunji pada chelang thek thada lo la sinali tum ka do ve tum phan ta nang chuning re lo ke the ke ding tum phan nang le tum ka do ve tum ta kan han kan yin so do pute nang le tum do ve ta nang ra do nik tha lan ve lo ni le ni ge ke